Ekimarra rero ninki kyabaga rero omumura gatoka otutira mache merigwa go imega kitokonye bakarusirikia anga gakitokonya tukolire kenyoleke orocha abantu tubwata abana basinini bamenyira amarume no bamenyete nandi basomete toko baligeri kigasi cyasinya amarume no bakorete ebinto nyomba mojere mbosi bwa mandasi mbosi boko ruba kereka wana toko manyangi toko kora serikali tokonye serikali tokonye haki wakule nyoleke kone gendo narori gigicana umwichana sekenyoro kiane ona abukira bana mambi twanyaru monta bekiralia atugamiri aba kungu bakoibora maena nyasa umwana uri itirenjerembe omwana balire to mugongo burure kakia bakumbo koibora maena nyasa kwari kuriya kwari kumia ege kogera omwana uri njere itetugerembe kakia nchama tokonya bagambi baitere serikali amaruaru orora abana baito basome abana bagotinda mambi sambiri paka magoro goto cyandikete kandi twacandikira umwana gwo mukungu wako ituko hale hale sese nkungu ekarusia sacha bogere ekareta gaki batale gwonja batokonya gaki abasikali barabuatenzi gukomya bagende tugiakoleka no mwana ito okorweria monio tokole roche acheta igaga akabekwo konia maru umuswati yi ato cyane ta konia maru kaki tuasoroire serikali ya Nyamira yonsbie igere rigoro amarwa to nyari kaki abantu bakimukura kaki tuatane kire tibashuka basangere abana baito basukule bayarire gesa kurya makingeyo Sugunyomba obekere bakachanga bana tabakura barutaroje ase bakurta maruta ikwengo